Obatsani Nkhani zindine simongerezi yambo boyamba mitu yake nene Shepherd Bushiri wati mlando omwe akuwaganizira mdziko South Africa kuti anagwira amayi ena ndongofuna kuyipitsa mbiri yawo. Ophunzira pasukulu ya sekondari ya Mangochi omwe akuwaganizira kuti anatenda katundu pasukuluyi awatulutsa pabelo. Bwalo la milandu lagamula kuti bungwe la ECB lisalipire mkulu wa kampani ya Transglobe Exports chindapusa pa mlando ogula chimanga mdziko la Zambia. Thupi la yemwe anali chiphadzuwa cha dziko lino Blandina Khondowe yalika m'manda mu mzinda wa Lilongwe. Tindizi komanso zambiri mukhale pomwepo. Nyumba zofalitsa nkhani ku South Africa zati bwalo la milandu kumeneko lapeka kalata zitatu zoti mneneri Shepherd Bushiri amange pomuganiza kuti anagwira asungwana ena mdzikolo. Mneneri Bushiri wati mlandu omwe akumuganiza mdziko South Africa kuti anagwira amayi ena ndongofuna kuyipitsa mbiri yake. Mneneri wa Bushiri Ephraim Nyondo wauza Zodiak kuti Bushiri amva za nkhaniyi koma sakutekeseka kamba kuti akudziwa kuti akungofuna kuononga mbiri yawo. Ephraim Nyondo akulongosola. Tinangowerenga ma newspaper ndi ma online blogs akunena kuti kuli ma warrant of arrest yomwe apasa prophet. Koma titawerenga a prophet sanali munthu odabwa kamena so kuzizimunga kuti chuchitika ndi chani because ndi nkhani zomwe akhala kufotokoza kwambe ku mtundu wa Malawi ndipo dziko lapansi kuti pali chintchito chachikulu chomwe anzathu omwe apolisi ena South Africa omwe akuyesesa kuti aononge zina la prophet ndi milandu yosiyana yoti milandu isupita ku court ndi zina zotero. Chifukwa chake prophet anati South Africa singakhaleko chifukwa kuti singakhale ndi chani mlandu omwe sauzenga bwino chifukwa cha mavuto ngati afa. Mavuto awa akuyambisa nda apolisi ochepa inake achizungu omwe a prophet anawasegulira mlandu mchaka cha 2018. Apolisi amafuna kuwabera prophet ndi prophet anakana. Ndi chifukwa chimenecho apolisi anakwiya ndomwe anamanga prophet 2018 ndomwe 2019 ndomwe amanga chaka chino komanso ndomwenso adutsa ma warrant of arrest ande tili odabwa patu kuziwa kali chimwe chokuchitika. Padali pano nthambi yona zolowa ndituka mdziko lino yati sinapezebe kuti mneneri Bushiri mkazi wake anagwiritsa ntchito njira yanji kulowa mdziko lino atathawa ku South Africa. Poyankhula ndi Zodiak mneneri wa nthambi yona zolowa ndikutuka mdziko lino Joseph Chauwa wati komabe anthuwa sanaphwanye malamulo olowa ndikutuka mdziko lino. Pomwe mafunso akupitilira pamomwe mneneri Shepherd Bushiri komanso mkazi wake Mele analowera mdziko lino, nthambi yona zolowa ndi kutuluka mdziko lino yati sinazindikirebe momwe awiriwa analowera. Mneneri wa nthambi a Joseph Chauwa wati izi zili chomwechi awiriwa sangawazenge mulandu potengera kuti analowa mdziko lino opanda ziphaso zoyendera. Koma Chauwa ati nthambi ikufufuzabe kuti idziwe ngati awiriwa anagwiritsa ntchito zipata zolowera mdziko lino kapena njira zina. Tikupitirizabe kuyang'ana kuti mina mabodamu komano chomwe mukachezoti mabodamu athu sitikugwiritsa ntchito be makompyuta tikugwiritsa be ntchito zolemba pabanja. Malamulo athu makamaka akuza immigration amayang'ana kwambiri za anthu ochokera maiko ena amene akufuna kulowa mdziko muno kutakhala mdziko muno kuti mwina ngati alowa mwachinyengo akukhala osatenga ziphaso zoyenerera. Tanenapo kuzokhudza Malawi nzika ya ku Malawi kuti ngati lowa mdziko muno kuti ngakhale amakhala kuti pali mavuto ena aliwonse. Poyamba nthambi inatsutsa malipoti akuti awiriwa ali ndi ziphaso zochuluka, ndipo mmodzi mwa akatswiri ona za maubale amayiko Alena Macheso wayika ndemanga yake pa nkhaniyi. Tawerenga ena mwa maganizo ake omwe atilembera. Nkhani ndiye kuti awiriwa anathawa mdziko la South Africa osati kuti dziko la Malawi linawalandira. Nkhani inayavuta ndiye kuti Bushiri anatuluka mdziko la South Africa ndi kuyenda kuzafika ku Malawi popanda chiphaso chilichonse choyendera. Bushiri komanso mkazi wawo anawalanda ziphaso zoyendera ku South Africa komwe akuyankha mlandu okhudza kuzimba ndalama. Awiriwa anawamanga mdziko lino lachitatu lapitali koma khoti la magistrate ku Lilongwe linawamasula ponena kuti kuwamangako kunali kosatsata malamulo. Ndine Winston Kayimira malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe. Nduna za boma sasainirana mgwirizano ndi boma kulonjeza kuti zigwira ntchito mwaukadaulo poonetsa kuti ndondomeko zomwe zakhazikitsa zooneka ndikukonzanso ntchito za boma zikuyenda bwino mboma la mgwirizano atonse. Pamwambo President Lazarus Chakwera wakumbutsa nduna ndi adindo onse mboma kuti ndiwokwera oyendetsa ntchito za boma mwazina popewa khalidwe lilonse losakaza chuma cha boma kapena katangale. Iwo achenjeza kuti boma liunika ukadaulo wawo ntchito potengera ndi mmene atiyendetsere ntchito m'maunduna ndi nthambi za boma. John Poka Union ndi zambiri.
nduna za boma 22 zasayinira ndondomeko zosintha kagwiridwe ntchito mboma Public Sector Reforms Performance Contract kuonetsa chidwi chawo chofuna kusintha zinthu mdziko lino ndi kupititsa patsogolo ntchito za chitukuko. Mukuyankhula kwake, President Lazarus Chakwera wati kwa nthawi yayitali anthu akhala akulephera kusintha kagwiridwe ntchito mboma zomwe zakhala zikusokoneza ntchito za chitukuko. Iwo auza nduna za bomazi kuti zilimbikire pokhazikitsa ndondomekozi ponena kuti mmene ndunazi zigwirire ntchitoyi zithandiziranso akamaza ziyesa mmene zagwirira ntchito. The truth is that our approach to public service delivery over the last zoona zake nzakuti malingaliro athu ndi kudzipereka kwathu mu ntchito za boma kwa zaka 26 zapitazi kwakhala koperewera komanso kosapindulira dziko lino. The blame for these dysfunctions in our public sector belongs to all. Tonsefe tathandizira kuti kagwiridwe ka ntchito mboma kakhale kosapindulira dziko lathu. Ndiye udindo okonza zinthu mboma ukhale wa ife tonse. Ziyambire makamaka kwa ife omwe tavomereza kutsogolera kusintha zinthu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima omwe akutsogolera ntchitoyi apempha anthu kuti asinthe kaganizidwe pokhazikitsa ntchitoyi ponena kuti izi ndi zofunika kwambiri kuti ntchitoyi iyende bwino. Achilima anafotokozera madera angapo omwe akuti akufunika kusintha monga kukhazikitsa kampani yopanga fetereza mdziko lino, kuonetsetsa kuti bungwe logawa magetsi mdziko lino la Eskom likudzidalira pachuma, komanso kuti dziko lino liwonjezere kupanga mphamvu za magetsi kawiri ndi omwe bungwe la Ejenko limapanga pakadali pano kuti ntchito za mafakitole zipite patsogolo. Malo mwa Zodiak kulilongwe, ndine John Paul Kayuni. Ophunzira khumi asukulu ya sekondari ya Mangochi omwe akuganiza kuti anatsogolera anzawo kutentha katundu pa sukuluyi awatulutsa pa belo. Mneni wa polisi ya Mangochi Inspector Rodrick Maida wauza Zodiak kuti ophunzirawa awatulutsa pa belo ndi cholinga choti afufuzebe nkhani asanapite nawo ku bwalo la milandu. Loweruka usiku ophunzira akuganizira kuti anatentha ndi kuononga katundu wa sukulu wa ndalama zokwana 14 million kwacha. Rafael Mzowa anayankhula ndi Maida. Ana onse 10 aba Mangochi secondary school amene anagwidwa ndi mulandu ocha kitchen stores ndi kuphwanya office ya head ndi administration block onsewa abatidwa belo lerolo ataona chitoko tsiku limodzi chifukwa agwidwa dzulo akuti adzabwere kunoko pa 4 December 2020 ndicho linga choti basi mpata kuti tifufuze nkhani yomokwanira ngati titafufuza kuno bwino ndi kuti pafolopo azaonekera ku koti kuti ayankhe milandu yawo. Mkulankhula kwanu kwayambirira chakummawa munakambapo kuti mwina amenewa akuyeneka kukaonekera ku koti lerolo chasintha nchani kuti kenako Mungu apasa belo ino mapolisi? Belo yapatsidwa chifukwa chokuti nkhanizo kukafukufukuyo sana ate ndetse tingapite ndi nkhaniyo kuti sinamalize kufufuza ndi chifukwa chapatsidwa belo iyo yoti pase mpata okuti tifufuze bwinobwino nkhaniyo kuti akamabwera pafoloko azathe kukaonekera ku bwalo la milandu. Kupatula kuti mwauza kuti azabwerenso pa 4 December pali chikole chilichonse chimene mwapasa potuluka belo imene? Isi tinapasa chikole china chilichonse koma tangoauza kuti azabwere pa 4 December 2020 kuti akayankhe milandu yawoyo pa bwalo la milandu. Ophunzira form 4 omwe akuyembekezeka kulembanso mayeso a form 4 salipira ndalama iliyonse kamba kuti boma lakonza zolipira ndalama zonse zomwe zingafunikire pa nthawiyi. Kale omwe boma atulutsa la Mulungu yauzanso ophunzira osa form 4 msukulu za boma komanso zomwe si za boma kuti abwerere ku sukulu pa 28 December komabe zomwe boma lalengeza zakhudza ophunzira oyamba kumene sekondari ya form 1 omwe ati adzapite ku sukulu pa 1 February. Akatsekera kuti msukulu mukhale malo okwanira wota form 4 agwitse ntchito. Patali pano katswiri pa nkhani za maphunziro za boma kuti libwere poyera fotokoza ndalama zomwe zilipo zoyendetsera mayeso a form 4 omwe ophunzira alembeso. Katswiri Benedito Kondowa ati kungonena kuti boma lilipira ophunzira onse ndalama sizikumveka, koma president wa bungwe la sukulu zomwe si za boma Joseph Patel wati sukulu zomwe si za boma zifunsabe ophunzira kuti alipire 20% ya ndalama zomwe ophunzira akuyenera kupereka. Andrew Viano alemba ripoti ile.
Padusa sabata zitatu chokera pamene boma lidayimitsa mayeso a form 4 m'dziko lino, unduna za maphunziro watulutsa ndondomeko zimene ophunzira akuyenera kuzitsata pamene akudikira kulembanso mayesowa. Malinga ndi ndondomekozi, boma lati lilipira ndalama za mayeso zimene ophunzira amayenera kulipira polemba mayesowa. Koma ngakhale wayamikira ganizoli katswiri pa nkhani za maphunziro Benedito Kondowe wati boma silikubwera poyera kunena kuchuluka kwa ndalama zimene alipirire ophunzira onse m'dziko lino. Ife tikonda tikhala wosangalala ngati boma lingapereke ndalama zimene zili msangamsanga kuti zilowe ma account amasukulu. Chifukwa kumbuyo kutakhala tikuona boma likulonjeza koma likulepheranso. Komabe nkhale zili chomwechi, President wa bungwe loona sukulu zomwe saboma m'dziko lino Joseph Pateo wati sukulu zonse zomwe saboma zikuyembekeza kuti ophunzira alipirebe 20% ya ndalama zimene amayenera kulipira, ngakhale kuti boma lalamula kuti lilipira zonse. Ngati analembe mayeso before pa 18 pa December ndo adzalipira, koma ngati adzalembe mayeso after 18 December adzalipira ma fees idalisama tapempha 50%, koma boma adanena kuti itakhala 20%. Padali pano mlembi akunduna za maphunziro Achikondano Musa wati boma likhalulusa pasachedwa apa kalendala ya mmene mayeso a form 4 ayendere, komabe iwo sanafotokoze kuti izi zichitika liti. Kupeka ndondomeko ya amene anatabwerereso kusukulu ndizofunika zifunika kuti zikachitike kusukuluko pamene akuyembekezera kulemba mayeso, pamene akulemba mayeso. Talikhazikitsa tikungoyembekeza kumalizitsa ndondomeko zina ziwiri zitatu oti posachedwa apatitulutsa time ya mayeso. Pafupifupi ophunzira 145,000 a form 4 ndi amene akuyembekezera kulemba mayeso chaka chamawa. Boma lidayimitsa mayeso a form 4 chaka chino atangoyambika kumene kamba kuti pepala zina zimene ophunzira ankayenera kuti alembe zidapezeka nthawi yake isanakwane. Bwalo lalikulu la milandu mzinda wa Blantyre lagamula kuti bungwe loona za ziphuphu ACB ni mkulu woona za malamulo m'dziko lino asalipire mkulu wa kampani ya Trans Global Exports chindapusa pa mlandu ogula chimanga. Judge Nkhani Madise wati bungwe la ACB inagwira ntchito yake moyenera pofufuza komanso kumanga Rashid Ayub komanso nduna yakale yoona za ulimi George Chaponda pa mlandu. Anthuwa ankawaganizira kuti anachita zachinyengo pamene bungwe la Denmark limagula chimanga cha dziko lino m'dziko la Zambia. Bwalo lalikulu la milandu kuzumba linapeza awiri osalakwa pa mlandu ndipo Ayubu anatengera ku bwalo la milandu bungwe la ACB powayipitsira mbiri yawo. Mlandu ofuna kunyengerera majaji omwe amamva mlandu wachisankho cha president unapitirira ku bwalo lalikulu la milandu pomwe mboni ziwiri Ahire Potani ndi Justice Nkhani Madise anaperekera umboni. Judge Dorothy Gabriel wayimitsa kaye mlandu mpaka lachiwiri pomwe bwalo lidzamve umboni wa Justice Redson Kapindu. Mkulu wa bungwe loona za ziphuphu ndi katangale Anti-Corruption Bureau Renick Matemba wauza Zodiak kuti lachisanu likudzali bwalo lidzamva umboni wa Justice Ivy Kamanga ndi akuluakulu atatu azofufuzafuza ku bungwe la ACB. Africa Urandi Zambiri. Malawi Justice Chilima ndi Justice Nkhani Madise anapereka umboni wawo bwalo la milandu. Mwazina Justice Potani anapereka umboni wazomwe mayankhula atuta mpinganjira palamulo ya m'manja. Kenaka maloyo amene atuta mpinganjira anafunsa mafunso majaji awiriwo. Mkulu wa bungwe loona zothana ndi ziphuphu ndi katangale Renick Matemba kuti Justice Redson Kapindu apereka umboni wawo lachiwiri. Malinga ndi Matemba bwaloli lidzamva umboni omaliza lachisanu. Zimene ndi nkhoti ndi zimene anatiuza ifeyo sanawonjezere pena paliponse komanso sanachotsere. Tikanatha kumaliza mboni zathu zonse akanakhala kuti mboni zina zilipo koma nopanopa ali kumangochi kuli training ya majaji atsopano. Ajaji ena Justice Kapindu akhalapo mawa, ajaji ena akamanga zakhapo lachisanu komanso lachisanu lomwelo tizamalizisa ndi umboni za ku ACB azofufuzafufuza. Patrice Nkhono ndi mmodzi mwa maloya atuta mpinganjira. Ndingathe kupereka ndemanga yanga yakuti kodi ifeyo maganizo athu umboni wawo ndotani chifukwa tizipeza tisapereke kwa jaji singafuna kuti kunena kuti panopo kuti tingapange zimene adzaganiza na jaji adzagamula ndi ajaji koma umboni nawo chepa kwambiri kusiyana ndi Justice Tembo amene umboni wawo unatenga masiku angapo. Tutathu mpinganjira akuyankha mlandu waganizira kuti amafuna kunyengera majaji mwamanga mlandu wa chisankho cha president. Mama Zodiak ku Blantyre ndi Alfred Mkuta. Mona Nkhani pano pa Zodiak Tv zambiri msatalikire.
kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Starts the ball under his, has a chance to win the game. Ahime bwana. Mukugona somesa toni alimodzi mpira. Usiku munapita kuti. Bani, wino uri musakhale mudajo ubongo wakadzidzi. Ubongo wakadzidzi nanga mwatani. Pungwa munthu une kuchipatala ndipatsa mankhwala. Ndenu mati ndikamwa numafoka mpaka umagona. Kwaposa dandaula pakangota 30 minutes zumakhala zitata. Toni alimodzi mpirawo. Inu achindime musasekerereka. Numabwereramo. Kuti mankhwala amene azachipatala amatiuza kuti tigwiritse ntchito tikadwala. Cholinga nkuti tichire. Koma ngati mankhwala mupeza na mavuto osiyana-siyana. Kaya kuyabwa nthupi, kutuluka zotupa, kufoka, ena kusiza mpaka kugona kumene. Ziwani kuti pali vuto. Choncho ndi bwino kudziwitsa azachipatala msanga. Cholinga ndi chakuti azachipatala ndi Pharmacy and Medicines Regulatory Authority adziwe kuti ndi anthu angati amene akumakumana mavuto osiyana-siyana akalandira chithandizo cha mankhwala. Cholinga kuti wena sazipeze so mavuto ngati amenewo. Ndi Pharmacy and Medicines Regulatory Authority akuti tifotokoze vuto kuti titerezera. Pachakuli corona. Report to protect others. Takulandaniso toneso mitu ya nkhanizi. Mneneri Shepherd Bushiri wati mlandu omwe umuganiza mdziko la South Africa kuti anagwira amayi ena ndongofuna kuyipitsa mbiri yake. Ophunzira pa sukulu sekondari amangochi omwe akuganiza kuti anatentha katundu pa sukuluyi atulutsa papero. Bwalo la milandu lagamula kuti bungwe la ICB lisalipire mkulu wa kampani ya Transglobal Exports chindapusa pa mlandu ogula chimanga mdziko la Zambia. Thupi la mwana achipadzuwa cha dziko lino Blandina Khondowe alika m'manda lero mu mzinda wa Lilongwe. Popita ndi nkhanizi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima anatsogolera pamwambo oyika m'manda mwana achipadzuwa cha dziko lino Blandina Khondowe. Thupi lake alika m'manda mu mzinda wa Lilongwe Lolemba. Mtsogoleri wa dziko lino naye anafika ku nyumba yachisoni. Akhondowe anamwalira loweruka atadwala nthenda ya kansa zaka zisanu ndi zitatu. Western Good afotokoza. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima anafika chamba 11 koloko President Lazarus Chakwera asanafike, komanso kuchoka pa nyumba yachisoni kupita kukaonekera kumaliro enanso mu mzinda omwewu. Achilima, mkazi wawo Mary komanso akuluakulu ena aboma anapita nawo kumanda aku area 18 komwe a Blandina Khondowe chipadzuwa chakale cha dziko lino, ndipo anamwalira lachiwiri lapitayi atadwala nthenda ya kansa anawayika m'manda. Kufikira pomwe mwalira, Akhondowe amagwira ntchito mu nduna wa zokopa alendo, komanso anali mkulu wa bungwe la Think Pink lomwe anayambisa lomwe limalimbikitsa amayi kuyezesa nthenda ya kansa. Malinga ndi anthu omwe analankhula pamalirowa, Akhondowe ndi mzimayi wolimba mtima, wachifundo, komanso munthu wodalirika pa ntchito zokopa alendo, ndipo ngakhale kuti amadwala nthenda ya kansa iwoyeni ankalimbikitsa anthu ambiri
kulimbana ndi nthenda ya khansa yomwe imapha anthu ambiri. Akondowe omwe anabadwa pa 12 Oktoba mchaka cha 1980 asiya mamuna komanso ana awiri. Ena mwa anthu odziwika amene anali nawo kumaliroku ndi nduna za boma monga a Gospel Kazako, a Michael Usi, a Ulemu Nsungama komanso a Timothy Ntambo. Malo mwa Zodiak kulilongwe ndine Western Guta. Nkhani za luso chionetsero cha chaka chino cha luso jambula zithunzi ndi penti wachatha ndi pempho lopita kwa alusowa kuti atenge nthenda ya COVID-19 ngati mwayi oganizire mozama ndi kupititsa luso lawo patsogolo ndi kupanga ndalama zambiri. Wanene izi ni mkulu wa za luso munduna zokopa anthu nyama zakutchire komanso chikhalidwe Humphreys Mpondaminga. Chionetserochi chinali masiku atatu kulilongwe ndipo chachitika ndi thandizo lochokera ku bungwe la maiko aku Ulaya la European Union. Malesopire akulankhula ndi Mpondaminga. Tachita chidwi fena kuti kuyambira mu March tinanena kuti tisapange festival kwabwera COVID. Koma mukaonetsetsa nkati mwakhala njala yayikulu kwa ife amene timakonda zaluso ngati anthu ngati ma consumers. Kunena kuti we have been pushed in the homes for too long. Chomwe takonza nchonena kuti kudzera kwa komiti yayikulu yokhudza nkhani za COVID tiatenge aluso kuti atenge nawo gawo lophunzitsa amalawi kuti kodi COVID ndi chani. Mkati mwa kuphunzitsa muja nawonso apeze kuti mwina ya mchere yokha atha kuipeza. Ichi chinchembekezo chathu kunena kuti mwina miyezi 6 ikubwerayi titha kumapanga pang'ono kuthandizana kuti no mmakomomo tisafe ndi njala iyayi. Ndipo Ajime Malinga ndi mmodzi mwa aluso omwe anaonetsa ntchito zawo. COVID kwa ena yawathandiza kuti athe kuganiza njira zina zimene aphunzirapo ku matendawa nkuzika mu zimene amapanga zalusozo. Mutati mwazungulira pano pamuziona zinthu ngati zimene zozo kuti ena anapanga zithunzi zosonyeza kuti anthu anapangidwa affected ndi COVID-19. So ngati chilipo chithunzi ngati chimenecho it means kuti yawathandiza chifukwa mwina chagulitsa ndi mbali yoti apezapo kena kake. Ati kapena kuti ma artist atatenga ati yokukhala kuti ndi business yawo kuti amakhala ndi kathumba kena kake kuti kapangozi zinthu zavuta athu mapezeka kube kuti akusurvive. Komanso muliriwu ungathenso kuwathandiza kuti athe kupanga maluso ena ake amene angawathandize kuti maluso akayika pansika anthu akonde athe kuagulaso. Tonepo nkhani za masewero. Matimu amligi yaikulu amene alibe wathandizira ati kusakhazikika komanso kukwera kwa mitengo ya masewero kwakhudza mukapezedwe ka ndalama zimene amagwiritsa ntchito. Bungwe la Super League of Malawi sulamulali mitengo ikhale yokwera komanso kusintha ngati njira imodzi yoletsera anthu ambiri kubwera masewero pakati pa matenda a COVID-19. Kwa matimu ena adandaula kuti izi ziwakhudza chifukwa amadalira ndalama zomwe amatolera ku masewerowa. Sambanda ndi zambiri. Ngakhale anali ndi njala yofunitsitsa masewero amene amawakonda, anthu otsatira mpira wa miyendo sanabwere mwaunyinji kudzaonera masewero opimana mphamvu amene mabungwe a famu ndi sulomu anakonza ku mathero a sabata yangotayi kamba kuti mtengo ogulira matiketi olowera ku masewerowa unali okwera. Mlembi wamkulu wa bungwe la sulomu Williams Banda wati pamene masewero a ligi yayikulu adziyamba loweruka likudzali anthu akonzekere kulipira mtengo okwera chifukwa cholinga ndi choti kumabwalo kusamabwera anthu ambiri ngati imodzi mwa njira zochepetsera kufala kwa matenda a COVID-19. Masewero ambiri amene kuti aziseweredwa opanda anthu oonerera. Mastadium athu muzilowatheka la anthu omwe amene akulowa. Ndi kukweza kwa mtengo ndi njira imodzi yomwe inavomerezedwa ina kuti mwina ita kuchepesa chiwerengo chathu chobwera kuzaonera masewero kuti theka anthu okhawo tizitsa kuonera. Njira yomwe inatsatidwa yogulitsa matikiti ndiyoti
ikhazikika azolowere kumakhalira atu ndi tikiti yomwe akamapita masewero kucha. Koma matimu a Mzuzu Warriors, Mtopwa ndi TN Stars amene ali mgulu la matimu a muligi yayikulu amene alibe owathandiza ati kusinthasintha komanso kusakhazikika pa mtengo yolipirira ku masewero kuwakhudza kwambiri chifukwa iwo amadalira ndalama zimene anthu amalipira kuti aonere masewero awo. Donix Chilonga, mlembi wamkulu wa timu ya Mzuzu Warriors, walankhula motere. Kuna kuti mitengo itakhala yoti anthu azikwanisa ndithu kunena kuti aliyense amene akufuna kukaonera temu athe kupita ku gemu akaonere kuti nafenso tipeze ndikukanga teve maketi. Pa masewero ongopimana mphamvuwa ogwira ntchito ku nduna wa zaumoyo amapopera mankhwala pa bwalo la masewero komanso katundu amene matimu amagwiritsa ntchito. Avanso ndi pantsizo pa nkhani zathu matisanasiyane tonenso mitu yake. Mneneri Shepherd Bushiri wati mlandu omwe umuganiza mdziko South Africa kuti anagwira amayi ena ndongofuna kuyipitsa mbiri yake. Ophunzira pa sukulu ya sekondari ya Mangochi omwe akuganiza kuti anatentha katundu pa sukuluyo awatulutsa pa belo. Bwalo la milandu lagamula kuti bungwe la ICB salipire mkulu wa kampani ya Transglobe Exports chindapusa pa mlandu ogula chimanga mdziko la Zambia. Ndipo thupi la yemwe anachiphadziwa cha dziko lino Blandina Khondowe aliyika m'manda mu mzinda wa Lilongwe. Awengani zambiri pa tsamba lathu la internet. Ndine Sibongezi Yambo mwakoma nonse. Ndine Jesse Chingoma ndikuchokera ku NGO GCA